Bravo, Điđa! Pa nije! Ovo kokošinja bi sve koke odleti. Rukometu. Ajmo, gledaj sad. Igrajte! Milo je sekund. Tako je. Igrajte malo, bola, gledaj! Trpi! Primi jednu loptu i jedem ti futbol! Eto je! Ajde, Jovice! Ha, Mrgolja! Offside, ba, alo! O, bola! Dajte na liniju! Dobro, ne znam. Svaka ti taka bila! Kasnije 5 minuta sigurno. Odigraj, Pile, odigraj! Ajmo Vile, ba, o jebem ti futbol! Nije mek, toliko... Tvoja, Todore, tvoja, bravo! Ajde, Jocu! Odigraj! Ima lik od... Dobra! Bravo! Daj, bravo! Ne treba puno je. Idi još unutra. Nije 90. Ajde! Ništa! Ovako, bez faula! Bravo! Ej, jebem! Daj, konju jedan! Ej! A joj, nikako da primi loptu! Nema ga lošti. 16. Nema nikud. Koja Vile? Igraj! Ajmo, odigraj ba! Kakav ajde! Bježimo! Ubaci! Bravo! Opet! Još bolje! Šuta, onako! Dobro, igrajte ga! Vidimo Legija! Vrat se von! Znaš kada ćeš je... Gore u očekivanje nekako. Ono i četvrti sudije tamo. Čurat ćeš sad spostaviti. Ajmo! Nema puno, ne more puno. Ne more, Nemoj da se zamari. Joki ovi. Bez faula. Bravo, Jovice! Ajmo, Mrgo! Ajde, sad. Gledaj da sad.